Фыццаг урок ног скъолайы ног уавӕрты, сӕйрагдӕр та сабыр ӕмӕ ӕдас ран. 16 спортсмены Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕрбадтысты Дзӕуджыхъӕуы лицейы партӕты уӕлхъус. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уӕдӕ спорты архайд дӕр нӕ ныууадздзысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Астаздзыд Дианӕ Бутова йӕ хӕлӕрттӕ Анастасия ӕмӕ Ксенияимӕ ныр ахуыр кӕнынц ӕртыккӕгӕм къласы. Фыццаг урок математикӕ. Ног ӕрмӕгмӕ чызг лӕмбынӕг хъусы. Нӕмгуыты ӕхситтӕй нал хъыгдары. Донецкы ахуырадон процесс баурӕдтой, спортивон секциты архайд дӕр ӕрлӕууыд. Дианӕйы фидарӕй уырны, ахуырадон программӕ тагъд кӕй аййафдзӕн. Мне тут нравится. Но одно дело, то, что мы только учим на двухзначные числа делить, а тут уже на трехзначные умножать. И еще тут другой учитель не, так, не такой, как мы. Но он тоже добрый и хорошо учит. Ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау Артем Степанов дӕр ахуырадон программӕйы фӕсте аззад. Ныр лӕппуйы хъӕуы хиуыл кусын, ахуырмӕ уӕлдай ӕргом здахын. Узнал, как десятичные дроби делить, умножать. Я ж просто много не учился и пропустил эти темы. Мне объяснили, теперь я понимаю это. Теперь мне будет намного легче учиться. Донецкы областӕй сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сарӕзтой, ис сын хъӕугӕ чингуытӕ, ахуырӕн ӕмбӕлгӕ дзауматӕ. Лицейы сӕ боны фӕтк иннӕ ахуырдзаутӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Лицейы ахуыргӕнджытӕн, лицейы сывӕллӕттӕн сӕ разы лӕууы тынг стыр ӕмӕ вазыгджын хӕс, цӕмӕй сын уа ӕнцон, цӕмӕй ма цӕмӕй хъыгдард ӕрцӕуой ӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы сын сӕ ахуырӕн, уый ӕрцӕттӕ кодтам чингуытӕ, тетрӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ лицей цӕттӕ у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕнцон ӕмӕ цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа ферох кӕнӕн, цы зын уавӕрты бахаудысты, уый. Дзӕуджыхъӕуы лицейы ахуырдзауты нымӕц фӕфылдӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сыл бафтыд 16 сывӕллоны. Уыдонӕн ӕгасцӕуӕй загъта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. И каждый рад вас сегодня видеть, и для вас будут созданы все необходимые условия для того, чтобы в этой школе вы получили хорошее образование на время своего пребывания, чтобы вы нашли друзей новых, чтобы вас кормили вкусными обедами. Удачи, успехов вам и с началом учебного процесса в лицее. Ацы ахуырадон уагдоны ис ӕппӕт уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Хъыгагӕн, сӕ фыдыуӕзӕгыл сын уыцы гӕнӕнтӕ дӕр нал уыд. Фӕлӕ сӕйраг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ног уавӕртыл куыд хуыздӕрӕй ӕмӕ тагъддӕрӕй фӕцахуыр уой, уый. Уыцы хъуыддаджы та сын ӕнӕмӕнг ӕххуыс кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.